ជួយនឿនៅនាងចុច like ឬចុច subscribe ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីទាន់ហេតុការណ៍និងទស្សនាវីដេអូផ្សេងៗទៀតបានគ្រប់ពេលវេលាពេលនេះយើងបានភ្ជាប់លោកហេងស្រស់ហើយនឹងលោកជ័យឧត្តមរស្មីហើយបាទជម្រាបសួរលោកហេងស្រស់បាទបាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់ស្ដាប់តាមដានស្ដាប់ព័ត៌មានពេលវេលាផងបាទបាទជម្រាបសួរលោកជ័យឧត្តមរស្មីបាទ បាទជម្រាបសួរបងអាសាដាជម្រាបសួរហ្វេមមិតដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នៅខេត្តហតពរបស់ដែលខេមរៀនលីបាទបាទបាទអូនឧត្តមអាចសុំដងខ្លួននឹងអង្គុយខិតមកខាងឆ្វេងបន្តិចបានទេបាទបាទបាទសូមអរគុណបាទដោយលោកទាំងពីរដឹងស្រាប់ហើយថារហូតមកទល់ពេលនេះក្រុមហ៊ុន នៅតែបន្តធ្វើអាជីវកម្មឈើរបស់ខ្លួនបន្ទាប់បីជាអំឡុងពេលនៃវិបត្តិកូវីដ19កំពុងរាតត្បាតពាសពេញពិភពលោកនិងនៅកម្ពុជាយ៉ាងណាក៏ដោយបាទនៅថ្ងៃទី20ខែកក្កដាកាលពីពេលកន្លងទៅនេះគឺថាក្រុមអង្គការសង្គមស៊ីវិលសកម្មជនការពារព្រៃឈើទាមទារឲ្យរដ្ឋាភិបាលបញ្ឈប់នូវអាជីវកម្មឈើរបស់ក្រុមហ៊ុនThink by Optic តាមរយៈកិច្ចសហការជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនអង្គរផ្លៃវូតដែលបានធ្វើសកម្មភាពកាប់និងដឹកជញ្ជូនឈើតំបន់ព្រៃឡង់មកផ្គត់ផ្គង់ឲ្យពួកគេដើម្បីបន្តនាំចេញទៅក្រៅប្រទេសពួកគេនិយាយថាបើទោះបីជាក្រុមហ៊ុនទាំងពីរនេះបានដករោងចក្រផលិតឈើនៅក្នុងដំណាក់កាលពីដើមឆ្នាំ 2020នេះក្តីប៉ុន្តែសកម្មភាព អាជីវកម្មឈើរបស់ពួកគេនៅតែបន្តបំផ្លិចបំផ្លាញព្រៃឡង់គ្មានស្រាកស្រាន្តឡើយ បាទដោយលោកទាំងពីរដឹងស្រាប់ហើយថាព្រៃឡង់ត្រូវបានដាក់ជាតំបន់ដែនជម្រកសត្វព្រៃកាលពីខែឧសភាឆ្នាំ 2016 លើទំហំផ្ទៃដីជាង 430,000 ហិកតាគ្របដណ្ដប់លើខេត្តចំនួន 4 រួមមានខេត្តព្រះវិហារកំពង់ធំក្រចេះនិងខេត្តស្ទឹងត្រែងបាតដូច្នេះសំណួររបស់ខ្ញុំមុនគេដែលចង់សាកសួរទៅលើអ្នកទាំងពីរ តើអុកញ៉ារូបណាដែលកំពុងចាប់ផ្ដើមធ្វើមានការផ្ទុះអាជីវកម្មព្រៃឈើនៅតំបន់ព្រៃឡង់នេះឡើងវិញបាទសូមលោកហេងស្រស់មុនគេបាទសូមជឿនបាទសូមជម្រាបសួរសាជាថ្មីហើយជាដំបូងក៏ខ្ញុំសូមរំលឹកនៅគុណសម្បត្តិរបស់បងសុធាហើយក៏សូមជូនបុណ្យកុសលដែល ខ្ញុំបានសាងតែប្រមាណជូនទៅដល់បងសុធាដែលជាដៃគូសហការអង្គការធ្វើការនៅតំបន់ព្រៃឡង់ហើយមួយទៀតសូមគោរពវិរៈភាពទៅដល់ពូជនវិធីដែលជាព្រះអរិយបុរសដែលយើងគ្រប់គ្នាគោរពបាទនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់សប្តាហ៍ថ្ងៃគឺពីការសប្តាហ៍ថ្ងៃគឺនៅតែមានអុកញ៉ាជាទៅដដែល ហើយអង្គការពីដើមឆ្នាំ2020ដែលក្នុងនោះគឺមានក្រុមសកម្មជនក៏ដូចជាអ្នកដែលគាត់ឆ្លាញ់នៅធនធានធម្មជាតិហើយធ្វើយុទ្ធនាការដើម្បីឲ្យមានការបិទរោងចក្រឆើនៅកន្លែងជួយនៅបានព្រៃឡង់ពេលនោះយើងទទួលស្គាល់ថាមានការដកនៅរោងម៉ាស៊ីនដកនៅគ្រឿងចក្រមួយចំនួនដែលស្ថិតនៅក្រុមហ៊ុនដូចជាក្រុមហ៊ុនស៊ីងដោថៃ ប្រមុនអង្គរផ្លៃវូតក្រុមហ៊ុនធីងានិងភីអេនធីនៅកន្លែងជួយនៅបានប្រយ៉ាងបែបនេះយើងនៅតែខកចិត្តនិងខកបំណងចំពោះរីរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាក្រសួងសម័យដែលគាត់ធ្វើការងារទៅលើទាំងអស់នោះមិនបានហើយចេញនៅលិខិតណាមួយដើម្បីបញ្ជាក់ថាក្រុមហ៊ុនទាំងអស់នោះបានបិទនៅអាជីវកម្មឈើដែលនៅកន្លែងជួយនៅបានប្រៃឡង់នោះទេហើយវាជាជាក់ស្ដែង កាលពីថ្ងៃទី12ដល់ថ្ងៃទី16ដែលខ្ញុំហើយនឹងបងសុធាដែលធ្វើការចុះសើចអង្កេតសារជាថ្មីម្ដងទៀតដែលពួកខ្ញុំនៅសង្ស័យថាក្រុមហ៊ុនទាំងនេះកំពុងតែធ្វើអាជីវកម្មឈើតដែលដោយប្រើរូបមន្តផ្សេងគ្នាដោយយើងមើលឃើញកាលពីឆ្នាំ 2018ឆ្នាំ2019និងឆ្នាំ2017គឺមានក្រុមហ៊ុនចំនួន6ដែលស្ថិតនៅ ស្រុកកោះញែកដែលមិនប្រើរូបមន្តជាមានរោងចក្រម៉ាស៊ីនអាត្រៃទេប៉ុន្តែគេប្រើរូបមន្តមួយទៀតគឺគេជួលកម្មកដែលមានវិជ្ជាជីវៈដូចជាអ្នកដែលចងាយងាយដែលនៅខេត្តនៅឆ្ងាយឆ្ងាយពីតំបន់ព្រៃហ្នឹងគឺឲ្យចូលទៅកាប់ឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់ហ្នឹងគឺយកលក់មកឲ្យខ្លួនហើយខ្លួនហ្នឹងក៏បាន ចេញកដាស់ពេសេដោយក្រុមហ៊ុនស៊ីងដោថៃនិងក្រុមហ៊ុនអង្គរផ្លៃវូតហ្នឹងដឹកយកទៅលក់នៅខាងក្រៅប្រទេសដោយក្រុមហ៊ុនទាំងនោះ มันមានឈើនៅក្នុងតំបន់ដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចរបស់ខ្លួនតទៅទៀតទេបាទហើយអ្នកដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធក្នុងការកំពុងតែរកស៊ីការកំពុងតែប្រៃឈើនៅកន្លងជុំវិញតំបន់ព្រៃឡង់នោះគឺមានអង្គការជាពៅមានកញ្ញាជាសាឡាំងធីតានិងលោកលូជីចាងដែលជាជនជាតិតៃវ៉ាន់បាទ
bạn bạn xem lắp lúc chơi đam đẹp mày bình ta lúc miền cả bộ sài giang na đây bẹp pon từ nung pa nhà hà pri long đây cầm phong tụt lang bên này bà lúc rốt khơi ấy khá tăng được bền không bà trên đồng bóng xem bà trong thuốc cá group đam miền khăn đồng bóng bóng sàn thiên này mà đẹp kiếm bạc cốt đại cốt ban thuốc cá giang sắc cam chỉ mùi cầm càng nghe bỏ chứ hỏi cốt ban được tua một nạp kiếm cái nông bây là lô miền cùng đó mới trong bật cầm phong đồng xin bài học tịch họ chỉ ăn sau lúc ban tua một nạp kiếm bạc trong sông một lúc để đẹp kiếm bạc cốt để cá to su hay có sau mà group đó về đẹp kiếm bạc lục chân một thí đại ban chia cùng rú đo con hôm nay chúng con khá nông càng như to su được có cá thuê sự cam kiếm bà than khang khang đại sao tâm nhiên cá cùng mò bạc lục chân một thí lò mỏ nhóm dây ông pi ban hà cầm phun được nông phải lắm được chứng minh cầm phun xin bài học tịch minh cầm phun thi ngã anh pin thí cầm phun nó cứ sắt sắm tài chia cầm phun tài môi tài còn thà miền chung một sành thì hỏi đàn nẹt đàn cướp con đàn một phong cứ cầm phun tàng nô cứ cất công tàng nói cầm phun ông cơ phai luôn tàng môi hỏi cầm phun tàng nô dương mưa tới khơi là cầm phun là pin thí chia cầm phun là bà sành kiêng tọt mà sành kiêng hay tọt mà cầm phun là xin bài học tịch đàm mê thông mà quạt nó cứ chia lộ ông nhà chia bay đường đàm đòn hai đứa cào cào lộ nhà chia bay nó đôi chân miền chỉ phu được cào đường đài đã quạt thật tua ban ca cốt cung rồi co phao giáp bị cào nó được thế này hai nhưng mà đang tha nó cào chỉ phu nó được miền ăn rồi co tê và đan lan này cào tiếc đấy nhưng chưa thầm miền mình men tha miền tập thầm chỉ phu nó chia bay và ăn nó lục lục đom trong sầm đai từ lớn nè na đây bà và ăn khi ông mình trong chị tranh chia và tranh chung mối tất cả còn ở tôi nhìn chân còn bà đã có việc kiện với đất hà bạn thì là cái của nhóm chưa tha đẹp đó nó mà mình vĩnh lôi mà khai chẳng nhưng cách hai dạng tích bằng phát có các ba mùi liên tờ lá đã không mà khai là mấy bằng là ăn là bày thua ca chỉ một cam chưa nó chẳng hai nhóm cách tha không hôn tưởng đấy cứ kết thua ca xã ca khi lo lắng là không phải lắng vì bố tha cô đại bảo kế cứ cút công chơi tại ở cầu phái của đồng cầu phái cứ cút công chơi đồng tiền Việt Nam hai tụ bay giờ thay nhà cả đá của dương khơi nhà tụ bay chuẩn nghiên cá độ mà sân rồi có độ cả một co độ ấy là không cầm phun cả đá và ta còn tha dương đây là khơi tham nghiên cá đặt chơi mu cho cầm phun đôi chia đã đặt cầu cầm phun rồi co hàng một cầm phun đây tầm biển chẳng hạn anh ấy cứ còn thì chia cá ở bắt đầu phía mũi thì trung tri mũi đã khơi đã cả các kế một sắp sắp một tát nơi miền cạn đập chun và đại hai mình miền cạn bất ok chia chia lẻ hai chẳng hạn mà riêng trong là sao mà rót hạt bà nó đủ miền giúp cho sao có mà số bài gần đó ơi trong một tầng lúc cứ lúc ăn ăn ha nằm miền cạn bật thả bò trong ca giữa sông cái và mà là tất muốn như tới khơi ha ở miền cạn bật trong trời thế công hôn này tầm yến là tầm yến ca nó đập chưa mu châu công hôn là hốt hai con ta cái vòng bay đặt tì tăng xây xây cái chẳng đặt được một thịt được cào thịt mặc động chia viên ca chạm ròm ta đặt đặt nó từ miền chẳng hạn đấy chia rút kiếp ra từ đây còn ta bắt đầu bị thông màu thông nát và ta còn tha là cái nạn sập ngặt mà nói miền ca ai có sao lào phẳng chẳng hạn nhưng cách ha tụ bay chia thay nhưng người khi làm năng hạ tụ luôn ở nhà chia bay mình cũng người covid ta không muốn nó bị bệnh tôi bây giờ là cái chứ ta không muốn là nơi ta là ca lớn chân ông nhà chia phơi nó miên là chủng ngữ covid 19 phong bà tục covid phong bà ông nhà chia phơi nó ta mình đang cùng facebook và chuyện nó còn ba mình chân nhà lịch khách mua hai miên tôi chia miên ông đẹp mà nè thành chlo là bị chủng ngữ tiếp và ta nhưng mình sẽ bán thế của tôi và sau ba và sau ba và ta còn đang chưa liên liên ta ông nhà chia phơi nó còn miên chủng tục chủng ngữ covid 19 ta lấy mình đang thay lục chia hai lấy được còn mấy tao ở đây dựng đang có hai giờ sập cái còn người ta sập máy thì mình đang tập tay đòn nào đấy thôi và tay còn ta không còn bọc vẫn là ta sập cam và ta thui ca là sập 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 đây nó không còn là bán tay lòng từ đài thôi tụ bay chi biên ca sập ngắn mấy cái đó và ta còn ha nơi đồng biên ca đất chưa mua cho cầm hồn anh ấy hỏi và tao mà tiếc đôi nhung vậy chẳng tao chẳng chụp bộ ở cầm hồn bay nắng về miền cầm hôn cơ pla xi bài optic thi ngá hay năng thiên thi nó
vì sao tại chưa công hôn tầm mũi đại công tơ công lại một tầm mũi chẳng hạn trong cách hạ đam mê công tơ cái đó nó cứ miên nẹt na cái đó bị dục phu nó lại thì và tọt máu miên là đôi chân nẹt mơ mơ cá nó đôi chân miên lộ nhà kiểu bơ miên say kiêng miên lây thì chẳng tay tam chẳng tay và đại quạt hạ nẹt là thông nó cứ dục phu nó hạ tọt máu anh được khởi dục phu nó miên ăn miên tiệp đai thèm đôi chân tay tại quạt hạ nó xong ơi bảy mắt anh đang bóng sắc xa sau nhiều bị luôn ai đấy và đại quan ha tôi chẳng nào cả đó cứ dương đây tại to cho tình ca bảo dương và to cho tình ca bảo luôn sai được thế và to cho tình ca bảo luôn chụp thì không cả bất cầm hôn đằng tỏ thì chúng ta tìm tiền tỏ tiền tôi bây giờ mới và ăn được con tim đá được thằng trâu cái đó và bạn lúc chút với lúc chơi ở đông rồi mày ta chơi mu tiếng nu chia phổp hết chơi ai khác tới hơi đực nâng đực không một thay nâng bẩm man mệt kịp đá chỗ từ không cầm hôn đại lục bàn điệp rộn nâng bà dương mưa được hơi nhà chưa mưu đại cái đặc trống thì chẳng cứ sắp là chia đa chia tiêu chứ bao rồi năng đôi chia đa mà pet crom rồi bảo nó không sợ công môi mới cả cắt nó trộn đặc tài hơi bà dương tung tâm mưa không thay thay nó rộp sụp còn mặt kịp mới khi cả đặc trộn và nắng hơi dụng lá của miền cả đặc tranh màu khang cơ phải vụ đại miền titan sắp tục chưa nắng nơi khang quay cả mẹ à và tọt máu còn miền cạn đất bị bay từ mẹ từ Thái Sơn Phnom Penh, cũng không Thái Sơn Phnom Penh, đất từ Tam Trọng của nó từ Việt Nam tới Việt Nam biết. Cho những cái thang trở ra cho chưa nên bà dân gì những cái chỉ lối hai chỉ không mà ngay ai tung chỉ mà thay cho sao sập mờ là không mà ngay bà dân gì cần gì chúng ta bà lại chưa mình ai bắt cái tổng không mà chỉ những rob support mà kịp không mà ngay của bộ dương là những cái thang mà ngay rằng tích bằng phát có ai sam sai sập gì chúng ta bạn cả đặt chỗ chạy vận tải lục đăng tế thật ta bỏ chờ nu lụa chân từ bỏ tế u đó họ than lụa từ Việt Nam cho họ Việt Nam lụa chân từ ở bên chân với những cái bên xây tiệt nơi hạ cung ở rộng với thật ta cái chân nhanh bị dương và mán đại tới mà không chờ thà mùi mệt kịp cho nhóm u đó họ nhận lấy chứ u đó họ thà lấy dương lụa tại Việt Nam không mà mệt kịp mà quan tại mà pon pin ở là và tại Việt Nam ai lụa từ ở đó không mà mai kíp bay pon được buôn pon đó là nhưng chưa thành chẳng nhưng mình không pika Rossi thì nhung chỉ mua Việt Nam này Rossi thì nhung mình Việt Nam cả nó là nhưng thằng cái lâu đôi chia mà cái lâu mà nó nhưng mình chăm cho bà đấy và tại Việt đôi chị ở Việt Nam giờ từ lụa chân không mà cái lâu nó chẳng nay pin lơ bao nhiêu nó thuê mua chỉ pì đòn cho nên nhưng cần hà sau thay vì ở hai bị chọc phải chỉ mua chân tại ở Việt Nam biên bên cạnh các công chưa đào rộng tránh những cái hạ cao lụa tranh đào rộng nắng vì ai chậm nhanh mùi thuê cho pi cho bay dần dần và vấn đề thứ cầm một bộ phận đối thà miền thuê lịch khách tàu và thuê dứt địa ca na mùi đầm bay tiêm tia ở rộng chốc bẩn chốc tinh chưa pi ở tây Việt Nam cả đôi chia chốc ở rộng nắng bẩn chốc nơi bập phúc nom trên chưa pi Campuchia tới Việt Nam đại thế và ổn đồng bà cái lòng mãi dương ba là thưa ta chụp cho mua kẹt chăn tụt bà rộng nằm để cầm chia cho màn chụp giấy khi nào thôi dương con giấy bằng tiếng ta và sân chia rộng này là bật to vì ba nhà ha chân nam pi pon một phay phay môi nít là non chơi tranh thiết dương là mình vừa phạt được cam được có thưa cài cho mà ta còn xong bây tại rộng có quát nhưng để giấy tròn đó là rộng có khâu chứ là khâu cất cho mua Việt Nam đang thằng Việt Nam gì trao đó rồi đôi chưa vào không ai và ta ở rốt nơi ta sung của lúc nơi là thua trai của Việt Nam biết đào dứt là đã có một cô VPA đây là đã không có một cô tam nam chưa bỏ nó tay còn ha ở sau chụp bạn và đang còn đang nhưng cách chụp bây giờ đang còn chưa đang mình sau chụp bạn này thì bộ Việt Nam mình miên chưa mình miên thông thêm ra bắt một con đồng ấy cốt công ta ở rốt bán này xa ta ở rốt nó miên một hai chiêu một tỷ chẳng hạn những cái ha Việt Nam cứ trơ cứ chưa không ai nói chưa lại nữa đúng không? Thôi bây giờ anh ấy dạy tới là ha rock đón lôi ở không ai không mà chăm chăm rock đi mà lại là bảy ca kia thông tin ở bây giờ bảo không ai còn ta ba giờ sẽ tận ngọt nâng lên tận ngọt là sao ta bị bằng hai chấm nên chưa cọc cái đầu đã Việt Nam nó tới rock tụi mình bạn ở quân sự ở Poland đóng vận tải trong số trẻ ha
đôi bọn đang sắp hay nước nông prey nẹt đại thưa cả bẹp bọn tận đang bánh hạt prey chưa mặn men tại miền cầm rập bọn bọn mùi bọn nọt tê miền tiếng ong cá ong trại chít trào na đại thưa cả khloam mưa bánh hạt prey chưa nước nông bát tê campuchia hỏi thật tao ong cá đang ong nu hạt ấy mình rùm khnì chấm muối nương ong cá chít tầng ong đập bay thưa cả tiêm ti ở rập mình chốc cá tình chưa ở phía Việt Nam, phía Campuchia ở chợ đàm hỡi ở miền chút tình yêu ca thông mùi đầm bây tìm tìa ở rạch thả bí ba chứ về xe lục hôn xài nâng ở chênh nư bọt mình chia mương mặt nà mùi khăn ca tục sát ca bóng plan chơ ní bật chào khổng hôn a chơ khổng hôn kè chân ai chơ ấy nực nông prey lòng ở chợ đàm nâng ta hẹt ấy bàn chìa mình miền bánh hà ní sạ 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 sạm chăng bao nụ đòm nhóm cá thả chứ nhóm cá thả bà sơn chi ông ca nó vật vừa ca được phụ nhóm nhóm cá thả bắt po là bây giờ các bạn vì bộ quạt ban para chấm nâu con ông mà chăn nam rộp điện là hai chiếc bà sơn nó đài là bà chấm bón nó cứ nè đài là chi nè bắt đầu cùng rung ra bay lắng cứ USAID đài chiếc bà chăn cùng rung thông ra bắt bay lắng con ông mà chăn nam đôi chi phẩm mà điện nó cứ nhóm chấm tại tung điện này và tay còn thay dương mưa thập bà chấm bón càng ấy đôi chi mình sơ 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 thôi mấy đấy USAID chưa một trái chủng núi nó có bán bình chân ai cả xa được co ở bài ca môi tha cromon si ba tính nó mang cắt bồng phai phải chưa không được bắn phải long ca tiếng đấy và đáp tôi được với những crom ở cửa sổ bạch hà đại chia mẹ đang ăn được bọt cùng rôm nó còn một ban sau to tâm một trái cùng rôm khai rằng mấy con bài chưa sắp xếp bật bỏ đồng tiền lên chất tầm đồng à đấy nhưng các tha chẳng hạn như một nhóm ai một trái cùng rôm một trái donor được không chui mệt ta đã nhua khăn từ lơ ở cửa sổ bạt than bị sổ bạt than đang phơi ca toàn bạt nằm bay từ lơ không hôn một chừng luôn là phơi ca thì cam chưa không phạm mình nhưng cái thang cửa sổ bạt than còn đang đắng này là không xin bạc ở trong môn xin bạc tịch đang ca chưa không quan phơi lòng và ta cũng chưa tha át ban từ tu paul ấy mỗi pi không hôn đang ngay bàn ở cửa sổ bạt than rồi còn miên nẹt đã căng nơi bị cào thông mấy bàn sổ bạt than mình hiền không càng nhiệt độ cho độ ở nhà ban thì có ca phơi lửa nhà ban đồ bảo hộ cầm hôn đi và chụp xét xuống cả cảm xuống cả cảm có chỉ cầm chỉ ở nè đại miên cầm hôn xuống này nó không ở đứa nào thì bộ xuống cả cảm có phơi ca sẽ nghe luôn chúng xuống bạc than là bay đo đây bay xong tiền ở cầm hôn này và tại ở bên đại cầm hôn phơi ca lủng lô cầm tiền đó là đây xã cung lủng lô tiền đó đang cho ở xã cung mình miễn các ba rồi bao ở cái xuống cái scan mình miễn các ba một cái xuống bạn thay nó mà bao sai khi một chiếc robot này cứ một chiếc robot miễn tất cả tuôn sau bao luôn là ra ta bắt bao năm chục bao năm chục đâu hết mà miễn tất cả mà không còn là bảy chục chiếc robot thiệt hai cái hôn đăng ký bán thì dây cái bán bọc điện thiết tha ai ta bắt đăng đo nào bắt đăng thì ai ta bắt đăng ram là ai như thế tôi bây giờ lụm lụm có cái thằng cạp đây bà anh chị chị sao bọc kia bà chấm nay hay sợ bà con hay sợ. Lần này khi nhóm ban lược chuyện tiết sản mui rồi bọn này tiết sản rồi bọn dương quật này JP Azuru mình tích có bàn tay khi nhóm lược tiết sản rồi bọn quật màu này cho quật chúng mua sau đà ra quật này dây tha hết ở với ban chia này dây bàn tổ từ lơ này tinh từ vinh bà hết ấy ban chia này từng pi mình dây bàn tổ từ nơi này lũ hết ấy ban chia từ bàn tổ này tinh ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាឈើនេះតើសម្រាប់បងប្អូនមានអ្វីបកស្រាយដែរទេចំពោះការលើកឡើងនេះអឺនេះបើសិនជាទស្សនៈនេះលក្ខណៈទស្សនៈអ្នកដែលគាត់មិនបានសិក្សាស៊ីជម្រៅទៅអំពីការកំពុងតែឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាពិតប្រកបណាអឺរាល់ជាប្រវត្តិដែលគាត់ចូលទៅកាប់ឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់គឺ សិតសឹងតែអ្នកដែលមានអ្នកឲ្យលុយជំនន់ដើម្បីចូលទៅកាប់ឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់ជាស្ដែងនៅក្រុមហ៊ុនស៊ីងបៃរ៉ូថិចឲ្យក្នុងម្នាក់40,000រៀលដើម្បីធ្វើជាដើមទុនដើម្បីចូលទៅកាប់ឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់យកមកលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនស៊ីងបៃរ៉ូថិចហើយបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋណាមួយ cắt chư nực non đồng bằng prey lang rứ cắt chư nực non đồng bằng nam mũi đòi mình vô từ lụa từ ao cầm hôn từng ao nâng té cứ bị chia bọt từng ao nút kia nâng mình chia từ ao khang mình trai bả là than mình chia từ khang mình trai bể âm mình chia từ sầm tắc cây mua là than mình chia từ khang mình trai cài sạc cam nâng vừa ca ăn là quan trọng bắt từ lưu bị chia bọt
អ្នកដែលមិនបានយកឈើនឹងទៅលក់ទៅឲ្យក្រុមហ៊ុនទាំងអស់ហ្នឹងបាទអានេះអ្វីដែលជាភាពជាក់ស្ដែងដែលពួកខ្ញុំចុះទៅសិក្សាស្រាវជ្រាវឃើញដោយផ្ទាល់ហើយមួយវិញទៀតដូចដែលយើងបានពួកខ្ញុំបានស៊ើបអង្កេតសិក្សាឲ្យស៊ីជម្រៅអញ្ចឹងថាបើសិនជាអឺរ៉ុបគាត់មិនមានបើគាត់មិនមានឆន្ទៈណាដែលបំផ្លាញព្រៃឈើនៅលើសកលលោកឬក៏នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគាត់គួរតែប្រឈប់នៅសកម្មភាពក្នុងការចុះអនុញ្ញាតចុះកិច្ចព្រមព្រៀងគ្នាជាមួយនឹងវៀតណាមដើម្បីធ្វើពាណិជ្ជកម្មឈើដោយសេរីចេញពីប្រទេសវៀតណាមយកទៅលក់នៅខាងក្រៅប្រទេសនោះទេអញ្ចឹងហើយបើសិនជាអ្នកដែលពេញនឹងនៅតែបន្តពេញអ្នកដែលកាត់នឹងគាត់នៅតែប្រើគ្រប់ល្បិចនៅតែប្រើគ្រប់រូបភាពក្នុងការចូលកាត់បំផ្លាញព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរបាទបាទប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធបញ្ហានេះតើលោកគិតថារដ្ឋាភិបាលគួរតែមានសមត្ថកិច្ចក្នុងការប្រាប់អឺរ៉ុបដើម្បីឲ្យធ្វើពហិការមិនឲ្យទិញឈើពីតំបន់ពីប្រទេសកម្ពុជាឬក៏ពីប្រទេសវៀតណាមអីជាដើមនោះដែរទេបងអូនហេងស្រស់អឺខ្ញុំគិតថាបើសិនជារដ្ឋាភិបាលគាត់មានឆន្ទៈប្រតិបត្តិក្នុងការការពារព្រៃឈើមានឆន្ទៈប្រតិបត្តិក្នុងការទប់ស្កាត់កុំឲ្យមានការក្រំប៉ាយព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគាត់នឹងធ្វើសកម្មភាពដើម្បីធ្វើការតវ៉ានិងស្នើអន្តរអន្តរាគមទៅខាងសហភាពអឺរ៉ុបហើយដើម្បីឲ្យសហភាពអឺរ៉ុបនឹងបញ្ឈប់ក្នុងការទិញឈើចេញពីប្រទេសវៀតណាមព្រោះយើងដឹងហើយថាប្រទេសវៀតណាមគឺជាចៅដែលចូលមកលួចព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងហើយបើសិនជាអឺរ៉ុបគាត់ឈប់ទិញឈើចេញពីប្រទេសវៀតណាមអញ្ចឹងរាល់អង្គការរាល់អ្នកដែលរស់ស៊ីការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើដែលដឹកចេញពីប្រទេសកម្ពុជាយកទៅលក់នៅប្រទេសវៀតណាមនឹងក៏មិនមានដែរបាទហើយយើងមើលទៅយើងពួកខ្ញុំមើលឃើញថារាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគាត់មានឆន្ទៈប្រតិបត្តិក្នុងការទប់ស្កាត់និងចាត់វិធានការកុំឲ្យមានការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឯងវាហាក់បីដូចជាចេតនាមួយដើម្បីបើកដៃនិងបើកភ្លើងឃីវឲ្យឈ្មោះអង្គការទាំងអស់នោះមានលទ្ធភាពក្នុងការកាត់ឈើនិងដឹកជញ្ជូនឈើយកទៅលក់នៅខាងក្រៅប្រទេសជាក់ស្ដែងថ្មីៗនេះគឺខាងក្រមសកម្មជនក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋតាមមូលដ្ឋានគាត់ទទួលបានសារគម្រាមចេញពីរដ្ឋអំណាចនឹងធ្វើតែម្ដងគឺគាត់ចេញក្តាស់ពមៀនមិនឲ្យសកម្មជនមិនឲ្យសហគមន៍ចូលទៅល្បាតនឹងការពារព្រៃនៅតាមតំបន់ព្រៃការពារនោះទេតែបែរជាមន្ត្រីទាំងអស់នោះបែរជាបើកដៃទៅឲ្យក្រមជនល្មើសដែលជាអ្នកដែលកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើបែរជាបើកដៃឲ្យចូលទៅក្នុងតំបន់ព្រៃការពារដើម្បីកាត់ឈើយកទៅលក់ទៅវិញអានេះហើយដែលយើងមើលឃើញថាប្រសពថ្ងៃវានៅក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលនៅប្រទេសកម្ពុជាមិនមានចេតនាណាមួយដើម្បីទប់ស្កាត់នឹងការពារព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទេហាក់បីដូចជាកំពុងតែបង្កើតច្បាប់និងរលំបិចរវិធីសាស្ត្រដើម្បីការពារក្រុមឧក្រិដ្ឋជនហាក់បីដូចជាកំពុងតែរលវិធីសាស្ត្រដើម្បីការពារការឈ្មួញដែលរស់ស៊ីការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងបាទបាទបងអូនហើយស្រស់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើការធ្វើអាជីវកម្មឈើការប្រើរណារជនរត់ជនធំធំយ៉ាងកក្រឹកក្រែងក្នុងការដឹកឈើយ៉ាងក្រាក់ក្រាក់មកចូលទៅតាមក្រុមហ៊ុនដែលអ្នកណាក៏ដឹងសំបីតែប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងភូមិកូនក្មេងតូចតាចក៏ដឹងអំពីបញ្ហានេះតើហេតុអីបានជាក្រសួងកសិកម្មក្រសួងបរិស្ថាននិងអាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធផ្សេងទៀតហាក់មិននៅមានភាពស្ងប់ស្ងាត់មិនធ្វើកិច្ចការបង្ក្រាបទៅលើបញ្ហានេះឲ្យកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពហ្នឹងបាទហេតុអីតើយុទ្ធនាការរបស់លោកសៅសុខាកាលពីប្រមាណកាលពីមួយឆ្នាំមុនអីហ្នឹងគឺថាហេតុអីបានជាយុទ្ធនាការនេះហាក់បីដូចជាស្ងាត់ទៅវិញហើយហេតុអីមិនមានប្រធានការបន្តបន្ទាប់ថែមទៅទៀតចឹងលោកហេងស្រស់បាទបាទបើសិនជាយើងសិក្សាឲ្យវាស៊ីជម្រៅទៅហាក់បីដូចជាអង្ការពីឆ្នាំ2019ដែលមានការប្រកាសដោយអាយដាមសៅសុខាហ្នឹងវាហាក់បីដូចជាគាត់ជាការសម្ដែងតួឲ្យវិជាប្រវត្តិមើលឃើញថារដ្ឋបានគិតគូរក្នុងការទប់ស្កាត់កុំឲ្យមានការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើប៉ុន្តែវាជាធៀបពិតគាត់ជាការក្រាបទៅលើឈ្មោះអង្គការណាមួយដែលមិនបានប្រមូលឈើយកទៅលក់ឲ្យអ្នកដែលមានអំណាចមួយទៀតដែលនៅខាងក្រៅខ្នងក្រុមហ៊ុនរបស់អង្គការផ្លៃវុអញ្ចឹងហើយបើសិនជាមានអង្គការដូចដែលខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងមិនមានបើសិនជាមានអង្គការណាបើមានជាឈ្មោះណាដែលរស់ស៊ីការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើហើយមិនយកទៅលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនអង្គការផ្លៃវុឬអ្នកដែលនៅខាងក្រៅក្រុមហ៊ុនអង្គការផ្លៃវុនឹងទេគឺអ្នកនោះគឺត្រូវតែទទួលបានការអនុវត្តច្បាប់ចេញពីរាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទ
ឲ្យ ជាក់ ស្ដែង ដូច យើង មើល ឃើញ អញ្ចឹង គឺ ជា អង្គការ សង្គម អល អង្គការ កុង ប្រឹង គឺ គាត់ រស់ ស៊ី ក្នុង ការ លួច លាក់ ដែល ដឹក ឈើ ចេញ ពី ប្រទេស កម្ពុជា យក ទៅ លក់ នៅ ប្រទេស វៀតណាម ដោយ direct ដោយ មិន មាន ការ ឆ្លង កាត់ ចេញ ពី កុយ ដោយ មិន មាន ការ ឆ្លង កាត់ ចេញ ពី រដ្ឋបាល ព្រៃ ឈើ ណា ទេ គឺ ពួកគាត់ ដឹក direct យក ទៅ លក់ នៅ ខាង ក្រៅ ប្រទេស ដែល ដឹក ចេញ តាម ច្រក ត្រពាំង ស្រែ ដឹក ចេញ តាម ច្រកដូច ជា កៅសមា អី ជា ដើម ហ្នឹង គឺបានធ្វើឲ្យមានការប្រក្រតចេញពីរាជរដ្ឋាភិបាលអាហ្នឹងទី1ទី2ហេតុអីបានជាសូមបីតែដឹងលឺហើយលឺហើយហេតុអីបានជារាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាសមត្ថកិច្ចហ្នឹងគាត់មិនព្រមធ្វើការប្រក្រតទៅលើអ្នកដែលកំពុងតែរស់ស៊ីការកម្មបញ្ញព្រៃឈើខ្ញុំលើឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងមួយដែលខ្ញុំចុះសិក្សាស្រាវជ្រាវនៅតំបន់ជួរភ្នំកង្វាញដែលមានលោកតាដែលមានតាហុំហើយដែលមានផ្កាយពីរដែលធ្វើការរស់ស៊ីការកម្មបញ្ញព្រៃឈើហ្នឹងគឺគាត់បានបង់ឲ្យទៅសមត្ថកិច្ចដែលគ្រប់គ្រងនៅខាងខេត្តពោធិ៍សាត់ហ្នឹងឡើងរាប់ពាន់ដុល្លារទៅហើយក្នុងមួយខែដើម្បីបំពេញមាត់មិនឲ្យមានការចោះទប់ស្កាត់ដើម្បីបំពេញមាត់កុំឲ្យមានការស្រែកឆាឡាដើម្បីកុំឲ្យមានការបែកធ្លាយរូបភាពថានៅក្នុងតំបន់ខេត្តពោធិ៍សាត់ឬក្នុងជួរក្នុងតំបន់ជួរភ្នំកង្វាញហ្នឹងមានការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើអានេះហើយដែលធ្វើឲ្យមន្ត្រីជំនាញមួយចំនួនហ្នឹងគាត់មិនហ៊ានអនុវត្តហ្នឹងគឺដោយសារតែគេបានសូកលុយដោយសារតែគេបានញាត់មាត់ចិត្តហើយហើយមួយវិញទៀតបើសិនជាយើងសិក្សាឲ្យស៊ីជម្រៅមែនទែនទៅគឺដោយសារតែសិតតែអ្នកដែលរស់ស៊ីការកម្មផ្លាញ់ព្រៃយើងសិតតែអ្នកដែលមានអំណាចសិតតែអ្នកដែលមានបុណ្យស័ក្តិសិតតែមានផ្កាយ1មានផ្កាយ2មានផ្កាយ3ដែលនៅពីខាងក្រោយខ្នងក្នុងការរត់ក្នុងការសិក្សាដើម្បីវេកផ្លៃដើម្បីមានការដឹកជញ្ជូនឈើចេញពីប្រទេសកម្ពុជាយកទៅលក់ខាងក្រៅប្រទេសវេកផ្លៃចេញពីតំបន់កាពីរហូតទៅដល់ក្រុមហ៊ុនរបស់ខ្លួនចឹងហើយបាទបាទបាទបងអូនស្រស់ចង់សួរបងអូនបន្ថែមទៀតថាតើបងអូនបានសង្កេតឃើញយ៉ាងម៉េចដែរចំពោះដូចថាជីវភាពរបស់អ្នកដែលចូលរួមក្នុងការរកស៊ីកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើហ្នឹងថាតើពួកគាត់មានជីវភាពយ៉ាងម៉េចដែរសប្តាហ៍ហ្នឹងបាទបើសិនជាយើងមើលឲ្យវាលក្ខណៈឲ្យវាបើសិនជាយើងសិក្សាឲ្យវាស៊ីចម្រើនឲ្យខ្លាំងមែនទែនទៅគឺពជាប្រដ្ឋដែលគាត់នៅតាមជនបទដែលគាត់គេប្រើគាត់ចូលទៅកាត់ឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃការពារហ្នឹងសូម្បីតែគាត់ហ្នឹងក៏រលុយដើម្បីផ្គត់ផ្គង់គ្រួសាររបស់គាត់ហ្នឹងក៏ថែមតែមិនបានផងដោយសារឈ្មោះទាំងអស់ហ្នឹងគឺស៊ីតតគ្នារហូតទៅដល់ថ្នាក់លើដូចជាឲ្យពជាប្រដ្ឋដឹកឈើចេញពីតំបន់ព្រៃឡង់យកទៅលក់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនស៊ីបាយអូថេកក្នុង1ម៉ែត្រគីបគេគិតឲ្យតែ400,000នេះដល់ថ្នាក់អមេរិកាមួយចំនួនហ្នឹងស៊ីខាងលើហ្នឹងស៊ី20%រហូតទៅដល់ខាងក្រុមហ៊ុនហើយក្រុមហ៊ុនហ្នឹងស៊ីរហូតទៅដល់លក់ចេញទៅខាងក្រៅប្រទេសតទៅទៀតបាទអានេះឲ្យដល់លក្ខណៈថាស៊ីតគ្នាសិតទៅស៊ីពីលើគ្នាតទៅទៀតបានធ្វើឲ្យបើសិនជាវិជីវភាពអ្នកដែលចូលទៅកាត់ផ្ទាល់ហ្នឹងតាមខ្ញុំមើលជាក់ស្ដែងទៅមិនមានជាអ្នកធូធាអីអស់ចាហើយក៏មិនមែនជាកាត់ឈើទៅនៅក្នុងចូលទៅកាត់ឈើលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនហ្នឹងទៅធ្វើអីវីឡាវីអីទេគឺសិតតែគាត់ចាញ់ដោយកលល្បិចក្រុមហ៊ុនដោយសារក្រុមហ៊ុនគាត់បញ្ឆោតឲ្យពួកគាត់ហ្នឹងចូលទៅកាត់ព្រៃនៅក្នុងតំបន់ព្រៃការពារហ្នឹងយកមកលក់ឲ្យខាងក្រុមហ៊ុនហើយក្រុមហ៊ុនហ្នឹងឲ្យតម្លៃទាបជាទីបំផុតនៅក្នុងនៅលើទីផ្សារហើយខាងក្រុមហ៊ុនវិញគឺលក់ក្នុង1ម៉ែត្រគីបយកទៅលក់នៅខាងក្រៅប្រទេសនឹងរាប់ពាន់ដុល្លារបាទបាទប៉ុន្តែបើដឹងថាគាត់ចាញ់ប្រៀបក្រុមហ៊ុនដូចនេះក្នុងការកាប់បំផ្លាញឈើផងចាញ់ប្រៀបក្រុមហ៊ុនផងតើហេតុអីបានជាគាត់នៅតែបន្តសកម្មភាពដូចនេះអញ្ចឹងលោកហេងស្រស់បាទបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋនៅដែននៅតាមមូលដ្ឋានគាត់ទី1គាត់បើសិនជាបញ្ហាការអប់រំគាត់ខ្វះការយល់ដឹងខ្ពស់ក្នុងការថែរក្សាព្រៃឈើគាត់ខ្វះការយល់ដឹងអំពីការសារៈសំខាន់ព្រៃឈើនៅតាមតំបន់ហើយមួយវិញទៀតហាក់បីដូចជាគាត់នៅតែចាញ់តល្បិចទៅក្រុមហ៊ុននឹងហើយអ្នកខ្លះទៅក៏ចាញ់សំឡុកទៅដល់អាមេរិកាក្រុមហ៊ុនក៏ដូចជាអ្នកដែលតំណាងឈរទិញនីមួយនីមួយនឹងដោយគេបោកបញ្ឆោតឲ្យពួកគាត់នឹងចូលទៅកាត់ឈើនឹងយកមកលក់មកឲ្យខ្លួនទាំងដែលប្រាក់កម្រៃនឹងមិនទទួលបានទៅទាំងប្រមាណនឹងផងហើយមួយវិញទៀតនឹងយើងមើលឃើញថាសូម្បីតែវិធីសាស្ត្រក្នុងការចូលទៅចរចាឬក៏វិធីសាស្ត្រក្នុងការចូលទៅលួងលោមអ្នកដែលគាត់ចូលទៅកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើដែលគាត់ទៅចូលទៅកាប់ឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់ឬតំបន់អីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺសិតសឹងតែមានការបើកភ្លើងឃ្លាវចេញពីមន្ត្រីនៅឈរតាមព្រំដែនហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាគាត់មើលឃើញថាវាហាក់បីដូចជាស្រួលសម្រាប់គាត់ក្នុងការរលុយអញ្ចឹងប៉ុន្តែបែរជាលទ្ធផលបែរជាគាត់ទៅចាញ់បោកគេទៅវិញបាទ
ប៉ុន្តែសម្រាប់អាជ្ញាធរវិញតើមន្ត្រីរូបណាខ្លះដូចថាមន្ត្រីថ្នាក់ណាខ្លះដែលដូចហាក់បីដូចជាមានជីវភាពធូរជាងគេអញ្ចឹងណាដូចថានៅពេលដែលជួយកាងជួយបិទបាំងនៅបញ្ហាបទល្មើសព្រៃឈើអញ្ចឹងតើតើមន្ត្រីប្រភេទណាកម្រិតណាធំថ្នាក់ភូមិឃុំថ្នាក់ស្រុកឬក៏ថ្នាក់ខេត្តអ្នកណាដែលមានដូចថាជីវភាពធូរធារបាទបើសិនជាយើងមើលពីមន្ត្រីដែលគាត់មានជីវភាពទូទៅក្នុងការប្រព្រឹត្តអំពើពុករលួយនេះគឺចាប់ពីថ្នាក់នេះឡើងទៅចាប់ពីថ្នាក់ស្រុកឡើងទៅគាត់ហាក់បីដូចជាគាត់មានទឹកមាត់ប្រៃបាទគាត់ដូចជាមានទឹកមាត់ប្រៃក្នុងការទៀមទាយកសំណូកនឹងបានច្រើនជាក់ស្ដែងដូចជាខ្ញុំមើលទៅនៅស្រុកស្នួលក៏ដូចជាកៅសមាក៏ដូចជាកោះញែកក៏ដូចជាជួរភ្នំកង្វាយហ្នឹងខ្ញុំមើលឃើញថាពួកចង្វាយស្រុកហើយនិងចង្វាយខេត្តហ្នឹងគាត់ហាក់ដូចជាទទួលបានសំណូកនឹងច្រើនច្រើនខ្លាំងមែនទែនអ្នកខ្លះរហូតថែមទាំងដល់ទៅដាក់ខែឲ្យទៅដល់ដាក់ខែថែមទៅទៀតដូចជាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងដាក់ខែទៅឲ្យមិនខាងមិនប្រៃនឹងថែមទៅទៀតបាទហើយយើងមិនដឹងលម្អិតទេថាក្នុងមួយខែហ្នឹងអ្នកដែលទទួលបានសំណូកពីក្រុមហ៊ុនទាំងអស់ហ្នឹងវាមានចំនួនប្រមាណប៉ុន្តែដឹងថាមិនក្រោមពី2000ដុល្លារពីរាប់ពាន់ដុល្លារឡើងទៅទេយើងរាប់ចាប់ពី1000ដុល្លារឡើងទៅគឺសិតតែទទួលបានសំណូកពីក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគឺសិតតែត្រាំពីថ្នាក់ស្រុកឡើងទៅបាទបាទក្នុងមួយខែណាចាប់ពី1000ដុល្លារឡើងទៅបាទអូនហេងស្រស់មានសេចក្តីរាយការណ៍មកថានៅក្នុងតំបន់ស្វាយជ្រះបាទស្រុកស្វាយជ្រះនិងតំបន់មួយចំនួនទៀតនៅចំណុចស្រុកស្នួលខេត្តកោះចេះបាទគឺថាវៀតណាមកំពុងតែចុះកាត់ទន្ទ្រានយកថ្មម៉ាបរបស់ខ្មែររាប់សិបតោនបាទរាប់សិបតោនបាទទៅប្រទេសវៀតណាមគឺថាដឹកចេញតាមឡានធំធំដឹកជាប្រចាំតែម្ដងតើបងអូនបានសង្កេតបានចុះសង្កេតទៅលើបញ្ហាទាំងអស់នេះដែរទេបងអូនហិញស្រស់បាទជារួមខ្ញុំបើសិនជាការងាររបស់ខ្ញុំផ្ដោតទៅលើតែប្រៃឈើមួយមុខទេប៉ុន្តែបើមានមកពីថ្មម៉ាក់នោះវិញគឺខ្ញុំធ្លាប់តាមបានដែរគឺក្នុងមួយថ្ងៃមិនក្រោមពី10ទៅ20រថយន្តទេដែលដឹកចេញពីប្រទេសកម្ពុជាយកទៅលក់នៅខាងប្រទេសវៀតណាមនឹងហើយថ្មនឹងថែមទៀតគឺបើសិនតែខ្ញុំធ្លាប់សួរព័ត៌មានអ្នកដែលជាប្រវត្តនៅតាមតំបន់ហ្នឹងខ្ញុំសួរគាត់ទៅគឺគាត់បានថាថ្មនឹងដូចជាមានលាយដោយរ៉ែមាសជាប់ថែមទៅទៀតបានជាគេដឹកទាំងបានចម្រាញ់ឬមិនបានអីធ្វើការឲ្យវាមិតមមឯនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានេះគឺគាត់កាត់បានថ្មហ្នឹងហើយគឺគេលើកដាក់លើឡានហើយគឺដឹកយកទៅប្រទេសវៀតណាមតែម្ដងហើយខ្ញុំសួរប្រជាពលរដ្ឋហើយនឹងអ្នកដែលគាត់ចោះធ្វើការងារនឹងទឹកចោះធ្វើការងារនឹងស៊ីចម្រៅទៅគឺយើងមើលឃើញថាថ្មទាំងអស់នោះវាប្រកបដោយមានជាតិរ៉ែនៅក្នុងនោះបានជាគេចាប់ផ្ដើមកាត់និងដឹកជូនឈើដឹកជូនថ្មនោះយកទៅលក់នៅប្រទេសវៀតណាមហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងគឺមានក្រុមហ៊ុនមួយដែលនៅឈរជើងនៅស្នួលហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែធ្វើការដឹកជូនថ្មហ្នឹងយកទៅលក់នៅខាងក្រៅប្រទេសហ្នឹងបាទថ្មហ្នឹងដឹកចេញគេកាត់ចេញពីភ្នំឬក៏ពីរ៉ែក្រោមដីបាទបាទនិយាយរួមទៅគឺឲ្យតែមិនថាជាភ្នំឬស្អីទេគឺឲ្យតែថ្មនឹងមានជាតិរ៉ែដូចជាមានជាតិរ៉ែមាសមានជាតិរ៉ែដែកហ្នឹងគឺគេកាត់យកទាំងអស់គេខួងយកទាំងអស់ឲ្យតែកន្លែងណាដែលគេទៅសិក្សាស្រាវជ្រាវគេខួងឃើញថាតំណឹងប្រកាសជាមានរ៉ែមាសគេទៅខួងតំណឹងប្រកាសជាមានថ្មនឹងប្រកាសដោយមាសប្រកាសដោយរ៉ែមាសហ្នឹងគឺគេកាត់យកទាំងអស់កំថាឡើយភ្នំកំថាឡើយមិនជើងភ្នំគឺគេយកទាំងអស់ហ្នឹងអានេះបើតាមដែលព័ត៌មានខ្ញុំសួរអ្នកភូមិតគ្នាទេខ្ញុំមិនទាន់បានចុះទៅសិក្សាស៊ីជម្រៅឲ្យវាល្អិតល្អន់ទេបាទបាទបាទអរគុណច្រើនបងអូនហេងស្រស់ចំណែកបងអូនឧត្តមតើការងារនៃការឃ្លាំមើលបញ្ហាព្រៃឈើរបស់ក្រុមបងអូននឹងសប្តាហ៍ជួបនៅឧបសគ្គជួបការលំបាកចំពោះមុខអីខ្លះទៅបងអូនឧត្តមចំពោះក្រុមពួកយើងចំពោះឧបសគ្គធំនឹងគឺវាជាឧបសគ្គមួយដែលថាថាទីមួយរដ្ឋាភិបាលគេមិនគ្រប់គ្រងជាមួយសកម្មភាពទី2ក្រសួងបរិស្ថានក៏គេមិនគ្រប់គ្រងរបស់ក្រុមរបស់យើងហើយអ្វីដែលយើងពិបាកបំផុតនោះគឺការគម្រាមកំហែង
pi mặt trời con một lăng và một quốc đài soi chương nó không nằm bón mùi mùi đài nhưng chọn cây rồi coi như chọn phơi cam là tí nút cứ miền ca tam đan cứ miền ca khlo mư dương gì chỉ là hậu thai dương nó thua ấy tại thua ấy hơi song tại tại thai dương tới cái mà nè tới mà nè chẳng hạn đấy cứ cứ cái bán mà cũng riêng hai toát là còn hà đấy khi chia lúc khi mua đặc kỳ cũng riêng hai dư pi chồng ngay pi bị giao không niêm không nay dương chia cam chôn bạn thàn chẳng hạn nhung cát tha anh ấy vì miền ca lục bạn sang sản phẩm phụ nhung đặc sản đặc phụ nhung từ phơi ca nó giờ trang trang miền cải cải thì như phơi ca là smart chất hói rong ca cùng riêng cùng hai như rong ca IT một tray sản phẩm một tray không chua rồi thả ba tiền vì bộ thang nhung cát tha phơi ca nghe thấy gì ai bắt quay trái chỉ mua giờ một tray là không chua rồi thả ba vì bộ đang mình trai thông thông mua giùm luôn kẹt kẹt nó cứ chán cứ sắp tài chia miếng sai một đáy bóng phố nó rồi xin chữ hai chia mình trai luôn ấy nó có về khác có tranh một tranh một rồi xin chữ đúng này chẳng hạn nhóm cất hà vì ta sử mẹ nhóm sử mẹ trong ca nhóm về chia rưu phòng đáy thu bây giờ mình chia cái hà chỉ riêng tàu tái nhóm mẹ phụ nhóm hà rưu chăng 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 nhóm đáy cất đã không khốn này tại bản thà dương thừa bây giờ tâm trái thừa bây giờ sau chứ bác cũng cất hà nhóm mình cũng học chỗ này tụi bây chỉ kì mưa máu khơi thả dư nó chỉ nét đa tại nhung nhung rồi còn liệp phong tại còn nhung mình lại bàn liệp phong và nhung nhung từ cầm nam mũi sông khán ở đây này anh thưa ở đây không chấp ba này anh thưa ở đây đài chỉ bắt làm mơ chỉ có được cam không ca cắt một phan bắt làm mơ bây chưa mình thôn thiên thòng chết dư nhiên sắc không ca thì dây ca sai thì của thầy dương chia một cố chia khả thả chia một nôm nét đài cắt một không liêm chỉ còn khoái thôi thì dây ở vậy chỉ cáp bớt mình chỉ cáp biết cho em cắt thắt xong anh mệt ở vậy chỉ còn học cho cô sầm rập ca không dây thì chẳng hỏi thuốc bây giờ miên nặng la bật phe rồi co bong phong người đó cứ chết ta còn phe tha hãy hiền mà dây quả cho thuốc ca nó không ca giờ đấy ra mẹ nhóm nẹn nát nó phai đấy nẹn nát nó phai để không ca nẹn nát mình khơi như ca ban sầm rập lục cam lấy nè cả đá trong ban sầm rập lục chịu thì chim hâu mất đôi thọc khát tăng khóc tăng khóc nên là mình khai tụi bây giờ nhạc khai hát mình đang có khai cái khóa thương mất chi chăm tiện của dương bà dương mình phương ta nhạc là cái phương anh ấy xung lưu đại dương đã khai sân mạng bỏ khả nế thôi đôi dương trong ai đọc đây chú dương lúc ta đại dương chú dương ai sân dương bao khai hôm nay sân mà dương bán đẹp để chú dương bán chẳng hạn bà những cái trẻ đại dương dụ của chúng tôi có nét đại chi mà chắc và tên năng ở phương ca to su nằm bay ca phi thường thường chết bỏ khôn ai mình men nhóm mình men lúc dụ đoàn trai hôn sai mình men lúc sai xong áo ca phía má này và xâm chí mình miên ca con trò vì bóng bóng xua đạp vụ đẹp đó là ai ca phía bà này hóa dương cất ha chấm phút nét đà bọc tất bọn là mơ nét ạc rộng kiếp bọn ở dưới sân học sinh nghiêm mình miên ca thì dây đầy chanh mọc đầm bay ở kia sổ thuê ca nghe khởi ngặt năng và tái dương cất ha đám chứa mặt đám cây đồn ta phải dương không là dụ ca mưa rộp con rộp sốc chân nằm hói anh ấy có chiếc thông thiên bà dương được ọc này hói bà dương mình chui ca phía ta nên một câu là ai ca phía ban vì ca ca phía này hói miễn ông rãi chiếc nam mà chui dương ban và dương mình chui con anh bà anh ấy nhầm dây ca tổng khai mỗi ông phía tất cả phía sáng tiện bọc nhầm bạn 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 ốc quân chân ôn ổ đòm chấm nách ôn hình sở ta kết ca ca phía thông thiên thông bà chiếc chịp xếp bánh hà bởi chứa này từ tuôn bán ca chạp ở rộng ca xa tô ấy đại tế sập ngay này ở bì bởi chứa bởi rộn bà chúm bùa bởi chứa bởi rộn đại quát nẹ xả lãnh nơi thân thiện thông chứa quát xả lãnh nơi bà tháng quát xả bài ơ chúm bùa dương đại dương lẹ hạp bóng nơi bì bởi lia lẹ hạp bóng nơi thạp ca lẹ hạp bóng nơi cầm lãng cái chất âm bây chô rùm cùng ca ca phía nơi thông tin thông chia ca phía nơi bà rà tha nơi không bà tì càng bà chìa bàn tay mùi bình tiết quạt miền chất mùi tha ở bụi nhóm nâng tập phí bây nét nâng có ca phía bàn bàn ấy bàn bàn chẳng đôi thật nha tê bàn tay chúng phùa bình chìa bà rọt tu tớ cứ quạt trong khơi dụ chôn đường ngọt nâng khla hàn láng trong khơi nhạc đài chúng non cõi để quạt bà tha trong màu đầm bay riêng sâu thay đầm bay thuê ca nghe đầm bay chui bà tê chia nâng quạt quạt trong khơi nhạc đường ngọt nâng khóc cho làng đầm bay to ba đầm bay tiêm tia của mọi miền ca cầm một phanh tay chơi được không bà tê cà mì chia bà sân chia nhỏ bà nè anh bà sân chia giật cà mì chôn mà nè bì nè tiết quạt nè
nơi tại tập đoàn dây tập bị bệnh nặng bị bệnh nặng chẳng chống cất tha play chơi nước không có thể cam chịu các đôi chơi rồi tha bị bá quạt mình ai tai tai nơi chợ rắc lẽ cái nạn đại quạt nơi tai của người cần tai không cả tốc cắt tôi mà miền ca cầm phanh play chơi nước không có thể cam chịu tôi tại miền du lịch chôn cướp cướp khnhiê tôi tại miền bong phôn bị chơi bờ tầng ác khnhiê đầm bay chui dây khnhiê lang chui sải khnhiê lang ban bị chơi ban đi rồi tha bị bá nó quạt vô chất thuốc đặc không ca tốc cắt không ai miền ta cả bóng phanh tây chơi nó không tây cam chìa cho sau đây nhưng mới khơi nhớ tha quan tài dương ở bờ mô dụ chôn còn là dương bờ mô và son còn là dương bờ mô chưa bớt ca để thôi cho tên ca bật đầu rung chạy chơi nó dương mới khơi tha miền ca và ạ sẽ cam một phía không ca cả bóng phanh tây chơi mà là dựa về dụ chìa mà khai chiến này chẳng hỏi bóng ôn bị chưa bớt và sân chỉ có nơi tại bật to không ca to ba không ca tiêm tia ở đi đoạt thả bị ban năng bật chốc năng bật rung chạy à chơi từng ăn từng láng chúng ta thả đi vào thay bát quan từng ai cái bị cho là láng với nhau thả play chơi rồi bao dương mình yên play na mũi đàn bay sầm rạp đại ao cầm bọc nhá sầm rạp đại ao cầm nhẹ đại rosi cả cầm phanh play chơi nước đặt chun chơi nước tranh vịt cầm chia giờ từ lúc nó khang cào với tê tại bờ sân chia bom ôm chia bao quát nơi tại mình chui khnhi nơi tại chạm bẩm nam khnhi mới đang chọn nên chẳng to thời tiết chúng ta thả play chơi nó không thể cầm chia vì mình ai sao lên chui nó chui là biết mấy tờ ở ôn hình tao chui tam rụp hiệp nạc là bà sân chi dương nơi tại bà to ở kì mưa mà khơi rụp hiệp tại bây buôn nẹ đây chỉ nẹ ca phía nâng chung kết tha viên mình ai chứ hay dương mưa khơi đang xa rồi tha dù bị chân khóa quạt mình miên phê và lia nằm bây xa mặt cho ruộng ca phía bây chư mình miên phê và lia cục rộng ca cho ruộng tốc sát công an miên ca cảm phán bây chư bằng tay bà sân chi bong phong bị chia bớt mưa khư nhà sạc cam bị chốt tài quạt ở sạc cam không ca tiệp play chơi nó không thể cam bị chia nâng miên phơi cam để thi được chỉ cho tình nghe ca với mùi nâng bong phong chia bớt phơi tài sạc sắn đầm bay cho rum phơi cho tình nghe ca được phơi cam để thi nó không học nghe đầm bay có mọi miên ca các bóng play chơi nó không thể cam bị chia nâng ta bạn ôn hình sờ rồi bài ca rồi bóc nhẹ nghi sạ rọ đầm rít nâng sạ phịa rốt cà phê thay thay nít bằng hai thà គម្របព្រៃឈើដែលតំបន់ព្រៃឡង់ប្រមាណ7000ហិកតាត្រូវបានបំផ្លាញកាលពីឆ្នាំ2019ហើយថាការបាត់បង់គម្របព្រៃឡង់នេះជាការបាត់បង់ច្រើនជាងគេបំផុតចាប់តាំងពីតំបន់ព្រៃនេះត្រូវបានដាក់បញ្ចូលជាតំបន់ព្រៃការពារកាលពីឆ្នាំ2019មកតើបញ្ហានេះសម្រាប់ប្អូនដែលជាអ្នកការពារបរិស្ថានការពារព្រៃឈើមានការវិដំឡៃយ៉ាងណាដែលជុំវិញការលើកឡើងនេះបាទ เวียเชื่อเรื่องมวยได้ยื่นมือเคยให้ยื่นตัดสักษาเจ้าแสดงคลุนยื่นต่อได้คือยื่นมือเคยหาเวียในขนมตะบันไปล้างขนมชนะปีปอนด์ดับบุญนี่คือเรียนการบัดบังของแม่แตนคือได้ซาแต่เมียนกรมหุ่นจุนนวลต่อแต่ไปได้ปากอาชีพการเชื่อได้กัดดักจูนเชื่อเจงปีดับบันไปล้างโยแต่โจนขนมหุ่นเจ้าแสดงในชนะปีปอนด์ดับบุญได้มุ่นหนึ่งคือการจับคลุนแต่เลือกการมีจุนหนึ่งบุญเนี่ยได้ในขนมแคบเจ๊ คือสกามาเพียบของการดักหนึ่งดักจูนเชยเจงปีดมันไปล้างโจแต่ขนมกรมพลสิงบาวเทศหนึ่งกรมพลก็ไปวุ้กคือเมียนสักคือเมียนสกามันเต้นคือเวียกระเกรียมันเต้นให้บัสเซนยืมเงี้ยแต่เมื่อสกามาเพียบของการกัดประตูรวมลมดามจุบบ่บ่าวไปเชียบรอดบ่าวสหกุมได้ในคลังคลังแทนสตังไตรหนึ่งคลังแทนกับเจ๊คือเวียกับลางยางรมเกลแต่มาดองเหมือนแมนแต่ตาตรำตะกีในเดือดหนักสหรอดอเมริกาเคยยิ่งส่งใบแต่ป้อง ส่งใบแต่ไปเชียร์บอลส่งใบแต่สหกุมส่งใบแต่สกามาจุนส่งใบแต่ในไอซ์แลนด์ในทุนที่ทำมาเชียร์แดนแต่กวาดฟื้นการเอาแต่เลยดับบันไปล้างนั่นก็กีรอคืนเนี่ยทำเมียนประมาณหัตตาทำเมียนประมาณจำนวนแบลเมียนกากับหนึ่งดูรวมลุ่มหนึ่งเมียนกากับผมพลายในขนมดับบันไปล้างนะหายไปเซนจีรีดอทำบีบาร์ก็ดูเชียร์ก็ซวงไอ้ตัดเจ้าในระบายการหรือเหมือนย่อจะตกได้ให้มัน พร้อมศึกษาสายเชื่อว่าเวียนลำพัดลงซีจมเรย์เตะอันนุ๊กเวียชีเรื่องกับพ่อมุ้ยระบบรีดว่าทำเป็นบ้าปลัวเก๋ก่อนหน้าเก๋ชีแรกขณะดำไปปอดชีดำนังไอ้ท่าเนี่ยประตูบอลเนี่ยไอ้เนี่ยรอดมันไตรบอลเนี่ยไอ้มันไตรบอลเนี่ยไอ้กับพงแต่บ้าได้เมียนกากับมันไปเชื่อในขนมดับมันไตรล่างปั่นใจ ไอ้บ้านเชียร์รีดอทำไปบ้านกวาดมันพร้อมศึกษาไอซีจมเรย์มันพร้อมศึกษาไอเวลล์อัดให้ดำใบยอระบายการดำใบมาชลอยต่อเนี้ยให้ไอ้บ้านจิตเนื้อแต่ต่อของการตรวจเจ้ามันคลายคลายจุดพวกระบายการระบายเชิญมาเนี่ยที่เป็นแต่นุ๊กเวียจีรุ้งมุ้ยดำใบชลอยยอเลยต่อสาง
tại bà sân chia rì ra thao bị ba kì lọ na mùi kì con là khơi nhỏ bài ca nâng mùi phim cứ kì rồi tại chặn tay bọc luôn kì nâng đầm bây thư sắc xa xa chứ rồi bàn cho ba lo nâng bây cho to tên nâng bài ca nâng vinh và tại tôi từ vinh bài chia mình sắc xa hỏi bài chỉ toàn cháu là thay biết bài chia thay bằng ham khuất mình oi giả cam chôn ham khuất mình oi bị chia bọt ham khuất mình oi nè nà mẹ đầm bây cho tôi không đầm bàn bây lăng tay à nó hỏi đây chỉ ca tất à nó hỏi đây chia so với giá khởi thai thì do thay vì ba của đôi chị của xuống tầng ao nó có phong tài giá ca khi nữa có phong tài càng bài càng chướng từ ao cầm mũi này thôi ca các bạn phải bơi chứ nếu không làm bạn bơi lặng hơi là bài ca đại kỳ chính cứ mình coi chỉ đại khan đòi xa tay mình bơi mình bán ăn và cho bạn đòi xa tay thì do thay vì ba mình bán chặt với thiên ca từ lớn nhẹ đấy bán các bạn phải bơi chứ nếu không bị cam bị chia mình bán chặt với thiên ca từ lớn nhẹ đấy các bạn phải bơi chứ nếu không làm bạn bơi lặng bạn chấm này ông đom đại sĩ không được giải quyết bằng pi khai chăn năm pi pon mà phải ní ta phải nhà bắt làm một preacher nơi không được bắt pre long miên ca bị bắt chia thông yang nang khla đại tập ổn dương mở tới nhà ca đã đang bị đam chăn năm pi pon đọc bằng buồn hốt đó là chăn năm pi pon mà phải ní cứ ca cặp bằng plan preacher nó cứ miên ca can láng chưa sủng quá đại không dạ về tạm mặt khái cái bà sân chơi dân vô tạm cài nó muối để cái bàn thoát mau bị sạt âm rồi nâng cứ miên ca khóc kia đôi chia bằng màn pon mai cái bằng màn nước nông cài nó nâng hai nhóm cách ha chấm cua đại là chưa được ăn nóng cứ gần miếng bỏ mâu tao mai ngay cái bị cầm hôn thi nga phiền thi nâng cầm hôn si bài áp tích nâng đi cứ nay tập bay cầm hôn nâng cứ bỏ mâu chưa bị bay lắm cứ cho tập bay cầm hôn nâng hai bệnh nhân cắt tha và tâm chiêm miên ca bắt cầm hôn đặt bay nâng nhưng cắt tha chưa có gặp chưa mặt mặt bằng vì bộ mặt ác miên phải chia parot mặt ác miên phải chia chôn thua mặt ác nó được cắt bay đi tại sao ta miên ca tầm lẽ lối bị chung môi cả đá tạo được cắt hai miên ca thần nĩ an âm pi nẹt đầu đôi tha cho tập cắt tới mà miên bay hai thế là sao thì bạn bom cướp cho họ cũng là họ đã hỏi ông hào hai chưa phải xa đa là thamay nè đại cái số bạn tham quan ban thưa ca bất được con ham khoát mà nói xã cũng được con phải chia quát được con chụp được chốn châu tây nông đồng bằng tây long là chỉ đồng bằng cà phê nhưng khi thà này cứ chia tận nam mới đặt không chia tận nam bất bằng mà nói ông ca được con xã cũng được con mà nói chụp được chốn châu tây mưa ông pi pan hai đứa cam tây chưa không tây long chẳng hạn những cái thà này cứ chia cả ta mới thưa càng nghi sưu đầm bay sầm đạp ở chung thưa càng nghi càng ta luôn sưu bật hàn tiền chẳng hạn những cái thà dương cua tại miền ca sầm co muối từ lơ bài ca này muối muối ta sầm bay ta bài ca USA đi tâm tranh và bán khai muốn có rõ thà bán nó có ban tràn cháo này hay có một ban sai to từ USA đi đây không nên USA đi cứ chia mà cha chồng nuôi thông nó không đồng ở nằm bên lõng còn mình miền ca sai to nam môi tư ở xong một khóa này dương dương còn quay trăm mươi tăng xuống bản thân mình cái sai tốt được mày đã còn mình còn khơi thôi thay thay đi còn dương miên dứt tình ca không ca bất công phun được không ca ở dứt tình ca đập bay ở thôi ca ở ro thật bán nó bình chân ai cơ sai được còn bình chân ca bất nam môi đập bay không ca bất công phun đập bay làm ra còn mình miên ca sai tốt bây giờ nhưng chuẩn bị hàng đám chứ ở tụ bay chuẩn miên ca rù rù ca một con nâng Narai nữa không đồng bằng nữa nói còn miền cạn đất chưa mua cho tam không hôn này mua nơi tầm miền tây này chẳng hạn nhóm cắt hàng thì chỉ cả đầu lục hiệp chẳng hạn nhóm cắt hàng và play long và sân chơi bất công hôn bay chẳng hạn nhóm cắt hàng đồng mình miền cả cả một phái chưa tỏ tiền đấy vì vốn nó mình đang thay đặt tại ở nhà na cắt ở nhà na của lại nó việc về đặt cắt ở công hôn đặt bay nhất công hôn đặt bay nhất cứ bạn đặt chưa mua từ ở nắng chân tư ở cơ phái vì chẳng hạn nhóm cắt ha play long bắt bóng kháng đã sao đã không hồn được bay nè hay nhóm cắt ha xã cung còn mình miên ca tất cả play chư bây giờ bọn ta lọc bắn còn mình miên đây cắt play chư làm bay thôi chỉ là chỉ cam cá đấy rồi bố ha mà ai miên mình mang chưa riêng mà tàu mà mang chưa riêng teco vô nâng chỉ đường thống đây cứ reo gì đúc nó nó mang chưa bay hay chưa thống rồi báo cáo về đây cam play chư không mà làm lát các bạn hoặc đôi kíp nữa nó mang chia rừng thông thôi nhưng cách hai là bài ca bảo sao rồi âm lịch cứ chụp hiệp tâm tới mỗi cứ chia sẻ đây đã chia ca chu nồng năng muốn đo rồi thạp ba rồi thạp ba hôm nay nó thua ca bị cha na cất cu còn bị bánh ha vừa nên cam bay chưa nó không được ban bọc luôn á
hơi ở với chia ca khóc mà không có cứ đồng bọn nó cứ bán đại chỉ đồng bọn cà phê tay nấy tầm mình cả bọn bọn tiền chẳng hạn cứ chia cầm sau cứ chia ca của người người ta mới bảo thật mà hay nhầm cắt ha mà cha chồng núi USA đi qua cua tam miên giúp tình yêu ca cua tam miên vì thế cách tăng răng chụp cua số bạn tháng đã niêm luôn chia một trai chồng núi thống đã chui từ số bạn tháng mà làm sao bỏ tiền vào nó ai số bạn tháng thua ca rất bật tăng tay bật luôn ai nó thua ca là bọn các bạn tầm tay còn áo miên ca ăn vật bắp thu được lông hàm to mới từ tua thằng bị cà pi mui nằm bay vừa chịu cảm chịu áo chịu bữa sáng nó cứ tay tuốt phải nấp trong hôn nằm bay nên không nên không nằm bàn tay lòng để chỉ nằm bàn cà pi nằm và anh ấy chỉ tua sơn nặng bọc nhóm hơi nhóm cắt thà bảo sân chỉ miên ca bật trong hôn nằm bay nó nhóm cắt thà tay lòng đang mình miên ca bật bóng to tí nhóm cắt thành chân vì bữa thà đam sam pi pon âm muốn miên ca rừng ការកំហိုင်းខ្លាំងគឺដសាក្រុមហ៊ុនដល់3ដល់មូលហេតុធំបាទបាទបាទសូមអរគុណច្រើនបងឧត្តមចំណែកបងអឺហេងស្រស់មានអ្វីចង់បន្ថែមដែរទេបាទជាចុងក្រោយសូមអញ្ជើញអឺជាចុងក្រោយខ្ញុំគាន់តែចង់បញ្ជាក់ទៅទាំងរីរដ្ឋភិបាលបញ្ជាក់ទៅທາງក្រសួងបញ្ជាក់ទៅអ្នកដែលធ្វើការពាក់ព័ន្ធក្នុងការទប់ស្កាត់កុំឲ្យមានការកំហိုင်းព្រៃឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់បើសិនជារាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាមន្ត្រីជំនាញគាត់មិនមានការបើកដៃមិនមានការសញ្ញេឲ្យមានការកាប់និងដឹកជូនឈើទេគឺនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់គឺមិនមានការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើឡើយហើយកុំទៅបន្ទោសអ្នកដែលគេសហការនឹងចូលរួមការពារព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកុំទៅបន្ទោសអ្នកដែលគេព្យាយាមផ្ដល់តំណែងឲ្យថាគេកំពុងតែកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់ហើយវាជាជាក់ស្ដែងមានដូចជាសកម្មជនជាច្រើនដែលទទួលរងនៅការគម្រាមកំហែងជាច្រើនលើកច្រើនសារចំពោះការផ្ដល់តំណែងទៅឲ្យរដ្ឋាភិបាលផ្ដល់តំណែងទៅដល់ឲ្យសាធារណជនដែលគាត់បានដឹងថាព្រៃឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់គឺមានការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើហើយបើសិនជានៅតែមានការបន្តក្នុងការគម្រាមកំហែងទៅលើសកម្មជនក៏ដូចជានៅតែបន្តក្នុងការបើកដៃឲ្យមានការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនោះគឺមិនមានអ្នកណាក្រៅតែពីមន្ត្រីជំនាញទាំងអស់ដែលធ្វើការពាក់ព័ន្ធនៅកន្លងជុំវិញតំបន់ព្រៃឡង់ហើយមិនខុសអ្វីដែរពីថាមន្ត្រីដែលធ្វើការការពារនៅកន្លងជុំវិញតំបន់ព្រៃឡង់គឺមិនមែនជាមន្ត្រីដែលការពារតំបន់ព្រៃឈើទេគឺជាមន្ត្រីដែលការពារចោលទៅវិញបាទព្រោះដោយសារតែអ្នកដែលចូលទៅកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើបែរជាចូលទៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់បានតែបែរជាសកម្មជនដែលគាត់ធ្វើការងារការពារព្រៃឈើកុំឲ្យមានការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើបែរជាទទួលមិនបាក់បាក់ដែលមិនបានហើយក្នុងការចូលទៅការពារនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់ដែលជាព្រៃគេមរតកដូនតាចុងក្រោយរបស់ខ្លួនទៅវិញអានោះហើយដែលយើងមើលឃើញថាមន្ត្រីជំនាញទាំងអស់គាត់ហាក់បីដូចជាកំពុងតែព្យាយាមកាងនឹងការពារទៅក្រុមប្រជាជនហាក់បីដូចជាកំពុងតែប្រព្រឹត្តនឹងការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជានៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់បាទបាទសូមអរគុណច្រើនបងប្អូនទាំងពីរដែលបានចំណាយពេលជាមួយនឹងសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily របស់យើងនៅក្នុងរាត្រីនេះដែលយើងបាននិយាយគ្នាច្រើនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាវិនិស្សកម្មប្រជាឧក្រិដ្ឋកម្មប្រជានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទសូមអរគុណច្រើនហើយយើងនឹងវិលមកជួបបងប្អូននៅពេលទៅលើប្រធានបទផ្សេងៗទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាប្រជាឬក៏ការការពារធនធានធម្មជាតិនឹងបាទសូមអរគុណបាទសូមជម្រាបលាបងប្អូនហើយស្រស់និងបងប្អូនជឿដំរស្មីបាទសូមជម្រាបលា